Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьаалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла. Реиҳахра злоу атемақәа ирызкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысит. Адепутатцәа алырхит ԥшьышықәса ҳәа ҿҳәарас ирыҭаны. Уаха инаркны адунеи иқәынхо амсылман динхаҵаҩцәа аурычра иҵалоит. Амозаикатә аангыларҭақәа, ажәытәра иагаз акәу, ҳаамҭа иақәшәо ақалақь ианаало ргыларақәоу, ауааԥсыреи аекспертцәеи ргәаанагара минуҭқәак рышьҭахь. Иалагеит аҿар арра маҵзурахьы рнаԥхьара. Иабанӡахәарҭоу арратә ԥышәа, иара ахацәа зегьы рзы ихымԥадатәны иҟоума? Уи азҵаара аҭак иҷыдоу анҵамҭаҿы. Ишәаҩшәмыжьын. Амҽыша аҽны Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь адепутатцәа ралхрақәа мҩаԥысит. Аизарақәа рдепутатцәа алырхуеит ԥшьышықәса ҿҳәарас ирыҭаны, иалырхыз ҳәа дыԥхьаӡазаауеит алхрақәа ирылахәыз рахьтә еиҳа абжьы зырҭаз акандидат. Азакәан инақәыршәаны, ашьыжь асааҭ 8 рзы иаартын алхырҭатә ҭыԥқәа. Зынӡа атәыла зегьы аҿы иалырхуеит 152-ҩык аизара адепутатцәа. Акандидатцәа рхыԥхьаӡара 300-ҩык иреиҳауп. Аҳҭнықалақь аҿы алхрақәа шеиҿкааз атәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Амҽыша аҽны Аԥсны имҩаԥысит ахала усбарҭа ашҟа адепутатцәа ралхра. Аҟәа ақалақьтәи аизара ашҟа адепутатрахь кандидатцәа сышәҟәы иҭагалан 44-ҩык, аҳҭнықалақь аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхратә ҭыԥ аҿы еиндаҭлон ҩыџьа акандидатцәа. Ари алхратә ҭыԥ аҿы сиала 1076-ҩык алхыҩцәа ыҟоуп. Ашьыжь акомиссиа алахәылацәа асааҭ 7 рзы иааины аусура иалагеит, абиуллетенқәа ԥхьаӡаны, рнапқәа аҵеины амҳәыр аархны, нас асааҭ 8 рзы алхратә ҭыԥ ааҳартәеит. Шьыжьуп, макьана иааиуа рхыԥхьаӡара маҷуп, аха гәыӷра ҳамоуп, алхыҩцәа зегьы ааины рыбжьы рырҭап ҳәа иахьа иқәгылоу. Акандидатцәа рҟынтәи аӡәаӡәа анаԥшцәа ыҟоуп, итәоуп, макьана еилагарада имҩаԥысуеит алхрақәа, азакәан инақәыршәаны. Аҟәатәи аабатәи алхратә ҭыԥ аҿы еиндаҭлон адепутатрахь акандидатцәа хәҩык. Имҩаԥысуеит, ибзианы иуҳәар ауеит. Иахьа 75-ҩык асааҭ 8 инаркны, 10 ҟамлаӡац, 10 минуҭк агуп. Иааиуа ауаа иуҳәар ауеит, активла иааиуеит ҳәа. Уи здысҳәало, издаҳҳәало убриоуп, хәҩык акандидатцәа ықәгылоуп. Насгьы иубоит дара аус шыруз. Агьырахь ҳасписокқәа аҿы иҳамоуп 2732 ҩыуаак, 22 аҩны ичмазаҩцәа рсиа ҳамоуп. Иара ишьақәыргылоу ЦИК аҟынтәи иҳауз абиуллетень абжьыҭира азыҳәан ираҳҭо шьақәыргылоуп, ари азакәанла иҟоуп. Анаԥшыҩцәа ара игылоу иуҳәозар, урҭ рҟынтәи ҳәа претензиа ҳәа егьыҟам, шьшьыҳәа алхрақәа амҩаԥысра иаҿуп. Иааидкылан Аԥсны аҭыԥантәи ахала усбарҭа ашҟа адепутатцәа ԥшьышықәса ҿҳәарас иаман иалырхуеит 152-ҩык адепутатцәа, Аҟәа ақалақьтә еизара ашҟа 19-ҩык. Амҽыша аҽны убасгьы ақыҭатә еизарақәа рышҟа адепутатцәа ралхрақәа мҩаԥысит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ареспублика аҭыԥантәи ахала усбарҭа ашҟа адепутатцәа ралхра аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа абжьыҭара иҽалаирхәеит Очамчыра араион Тамшь ақыҭан. Ахада еиликаауан алхрақәа рымҩаԥысшьа зеиԥшраз. Акомиссиа алахәылацәа ирҳәеит абжьыҭара активла ишымҩаԥысуа. Тамшьтәи алхырҭатә ҭыԥ аҟнытә араионтә еизара ашҟа адепутатцәа аӡә далырхуеит, ақыҭатә еизара ашҟа быжьҩык. Ахәылбыҽха асааҭ 5 рзы зыбжьы азҭаз алхыҩцәа рхыԥхьаӡаразы алхырҭатә ҭыԥқәа рхантәаҩцәа аинформациа ҳарҭеит. Аҟәа ақалақь аҿы ауааԥсыра уиаҟара активра аадмырԥшит, асааҭ 15 рзы алхырҭатә ҭыԥқәа 19 рҟынтәи алхрақәа ахьышьақәгылаз фба рҟноуп. Егьыс иааидкыланы алхырҭатә ҭыԥқәа рахь инеиз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Гәдоуҭа араион аҿы алхрақәа мҩаԥысит, алхырҭатә ҭыԥқәа рахь инеит 30–40 процент иреиҳаны алхыҩцәа. Ус иҟоуп аҭагылазаашьа Гал араион аҿгьы, уа иазԥхьагәаҭаз 25 процент ахысра рылшеит. Очамчыра араион аҿы акәзар, уажәтәи аамҭазы абжьыҭарахь инеиз рхыԥхьаӡара 40 процент рҿынӡа инаӡоит. Тҟәарчал араион аҿгьы алхрақәа мҩаԥысит ҳәа рыԥхьаӡоуп. Уа инагӡоуп алхразы иазԥхьагәаҭоу 25% иреиҳаны ауааԥсыра рнеира. Гәылрыԥшь араион аҿы абжьаҭаразы инеиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Алхрақәа шьақәгылеит, акомиссиа алахәылацәа аилагарақәа азгәарымҭеит. Аҟәа араион аҿы акәзар, алхрақәа шьақәгылеит. Гагра араион аҿы акәзар, алхрақәа зехьынџьара еиԥшымкәа иҟан ахәылбыҽхазы, ҳазҿу аамҭазы 19% роуп зыбжьы азҭахьаз. Аԥсадгьыл ахьчара ари занааҭума? Иааит аамҭа аҿар арра амаҵзурахьы рнаԥхьара. Мшаԥы 1 инаркны рашәара 30-нӡа арра инарыԥхьоит, 18 инаркны 27 шықәса рҿынӡа зхыҵуа рырратә уалԥшьа анагӡаразы. Уи азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Ишьақәырӷәӷәо аамҭала арра иахысуеит 18 мзы, иреиҳау аҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа шықәсык. Арратә ҵақәа рынагӡара уадаҩхоит арра амаҵзура ашҟа инеиуа рхыԥхьаӡара анмаҷхалак. Ари аҳәынҭқарратә шәарҭадара иазҵаароуп. Иҟан аамҭақәа ахаҵа арра дахымсыр, ахьымӡӷ игеит ҳәа анырыԥхьаӡоз. Иахьазы зықәра аҵанакуа аҿар аԥсадгьыл аҿаԥхьа руалԥшьа анагӡара ҭакԥхықәрала иазнеиуама, мамзаргьы ар рымаҭәа ашәҵара мап ацәыркуоу? Уи зегьы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ианакәзаалак ахаҵа изы арра амаҵзура ахысра аҳаҭыр аман. Иахьатәи аамҭазы зуалԥшьа назыгӡарц зҭаху арԥарцәа рхыԥхьаӡара, иаахтны иаҳҳәозар, ирацәам. Изыхҟьои уи, иабаҟалеи аԥынгыла? Азҵаарақәа рацәоуп, иазгәаҭатәу акоуп, ари аус аҿы аҭакԥхықәра рыдоуп акомиссариатқәа реиԥш ақалақьқәеи араионқәеи рнапхгаҩцәа, агәаҭаратә комиссиа аҳақьымцәа, иара убас аҭаацәа. Аррахь ааԥхьара ҟарҵоит шықәсык ахь ҩынтә, ҭагалани ааԥынрази. Уажәтәи ааԥхьара рылаҳәан мшаԥымза 1 инаркны. Рашәарамза нҵәаанӡа арра зхызгаз рхы иақәиҭтәхоит. Аҿар аррахь рнаԥхьара иадҳәало аусқәа реиҿкаара напдыркхоит. Ашкол дҭоуп, 14 анихыҵлакгьы аучет дықәҳаргыло, 14-18 рыбжьара ҽазнык еиҭахгьы дахысроуп акомиссиа, 18-ны зхыҵуаз иаҳзаауа списокла отчет ҟарҵеит, абыржәы иалгеит списокла. Списокла ҳаргьы отчет ҟаҳҵоит нас. Иахьа арра ицарц азыҳәан ҳҿар ҳҽазыҟаҵан ҳауп. Ҳказармақәа иахьынӡаҳалшоз, џьара иаҳрыцқьеит, џьара иаҳшәит, џьара ахыб ҳаԥсахит, џьара агәашә ҳаԥсахит зҳәаз еиԥш. Ҵыԥхтәи ашықәсазы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны арбагақәа рзынамыгӡеит, арра иргараны иҟаз рҟынтәи 70% рҿынӡа руалԥшьа анагӡара иацәхьаҵит. Сынтәагьы асиа еиҭагало арԥарцәа зегьы ишцо атәы аҳәара азаацәоуп. Ҳастудентцәа Урыстәыла иҟоу, убра ианалгалак, университет аума, институт аума, ианалгалак, нас рҵара иацырҵоит. Магистратураума, аспирантураума иацырҵоит, ихынҳәӡом арахь. Џьоукы-џьоукы хынҳәуеит, 27 анырхыҵлакгьы, џьоукы-џьоукы заанаҵы, 40% ресурс иҳамоу иахьа аҵара рҵоит Урыстәыла, 40%. Убрагьы 10%-к ачымазцәа ҟало, иҟоуп дара. Зегь раҳа иҳамызхуа убри ауп. Ихьанҭоуп уи азҵаара ашьҭыхра, аныҟәгара, насгьы ҳпарламентгьы иаҳәароуп, ари анҭрыжьуаз азакәан, амагистратура атәы, усҟан ҽаамҭан, ус ауниверситетқәа аҟан хәышықәса, даналгалак, арра усгьы-усгьы дцон, аха царҭа имаӡамызт. Уажәы ари амагистратура анцәырҵ, абра иаҳшароуп ҳара, ма дцо, ма дымцо. Убригьы иҳамаӡам иахьа еиқәыршәаны азакәан ақьаад ианҵаны, убри азыҳәан акы иваҳбаартә еиԥш. Атәыла арратә комиссариат аиҳабы Беслан Ҭарба игәаанагарала, ари аганахьала аусура рӷәӷәатәуп, ирыду арбагақәа ахьырзынамыгӡо зыхҟьо амзызқәа рацәоуп. Акомиссар хада иажәақәа рыла, раԥхьаӡа иргыланы аус адулатәуп изықәныҟәо адҵа. Ҳара ҳҳәынҭқарра ҳменталитет маҷк иашьашәало иҟаҵатәуп. Уи адагьы иара ибоит аҭаацәа рҟынтәи аԥынгыла. Зыҷкәынцәа ирхыбааны арра изышьҭыр зҭахым анацәеи абацәеи ирылшо зегь ҟарҵоит уи аамҭа анаскьагаразы. Атәыла арратә комиссар агәра ганы дыҟоуп арра иацәхьаҵуа иҵегь ирӷәӷәаны ишахьырхәлатәу. Ан даауеит, ман аб даауеит, ас рҳәоит, абыржә ҭагалан дааншәыжь, ааԥын сара снапала даазгоит. Уи имодахеит, уи зегьы ирҳәоит. Нас ааԥынра анааилак, еиҭа ҭагалан ҳаиасуеит, абас ҳшыхәмахәмаруа, ампа аимҵакьачара ҳшаҿу, 27 ихыҵуеит. Нас 27 ихыҵуа абилеҭ закәанла инаганы иаҳҭароуп, аха не служил ҳәа ианаҳҵо. Уигьы рҭахӡам, аха ҳара иаҳхәыцит уажәы асборқәа ҟаҳҵоит, астрелокцәа, аминомиотчикцәа, аспециальность иаҳҭоит, ибилеҭ аҟны испециальность, анҵаны, техникатәы акы идыруа. Мчыбжьык аԥхьа имҩаԥысыз аилатәараҿы атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит ари аганахьала имҩаԥырго аусура шыԥсыҽу, аҿар арра амаҵзура ашҟа рдәықәҵара аус азы аҭакԥхықәра зду зегьы азакәан инақәыршәаны рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡалароуп, иҳәеит Владимир Ануа. Ҳара Аԥсны араион дуқәа ҩба ҳарҭааны еилаҳкааит аҭагылазаашьа зеиԥшроу, аҭыхрақәа ҳрылагеит Очамчыра араион ала. Уахь иаҵанакуеит 27 қыҭа. Урҭ рхадацәеи акомиссариатқәеи аимадара рыбжьоуп. 14 шықәса анырхыҵлак, аҷкәынцәа ашәҟәы иҭаргалоит, нас рсиақәа дәықәырҵоит араион акомиссар хада ишҟа. Очамчыра араион акомиссар хада Дмитри Лашәриа иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ирыдыз аплан анагӡара шрылшаз, сынтәагьы уи иаҵахап ҳәа шыҟам иҳәеит. Ҳара планла иахәҭаз, ишахәҭаз, ачаст хәҭақәа рахь идәықәҳҵахьеит. Абыржә сынтәак ауп хәыҷык аплан 10-ҩык роума ҳзымхаӡеит, абри ачымазара иахҟьаны, нас абра иқәуп ԥшьҩык Урыстәыла аҵара ианалга, магистратура иацырҵеит, даҽа ҩыџьа астудентцәа Турциа, Ҭырқәтәылан аҵара иҭоуп, ара Аҟәагьы ԥшьҩык ҭоуп, абас 10-ҩык ара иҟалеит. 10-ҩык раҟарагьы ачымазара ыхьит, вот, ишәыԥхьаӡа, 20-ҩык ара аплан иагхоит уажәы. Ари ҳазҭало ашықәс, агәыӷра сымоуп, ҳара аҳәынҭқарра иҳаднаҵо, Министерство обороны иҳаднаҵо аҭакԥхықәра аплан наҳагӡап ҳәа. Дмитри Лашәриа иҳәеит аҿар арра амаҵзурахьы агәыбылра шьҭырхырц азы агәҭакқәа шрымоу, урҭ раларҵәара алҵшәақәа шаанашьҭуа агәра ганы дыҟоуп. Абарҭ ахәыҷқәа абри автомат рыбгарадагьы, нас, уа акәамаҵамақәа амоуп, иара теориа арҵарадагьы ахәыҷқәа ргәгьы ҟанаҵоит, иааҭыганы, 10-11 рҟны итәоу иааганы аполигон ҳамоуп абра хот. Ирхыслазар, идырбазар, атехникақәа иҳамоу абра ачаст аҩбатәи МСБ абра ҳавара аниоуп, ахәыҷқәа абас раԥхьа иҩагыланы ашкол хәыҷқәа рыман иааины абри аибашьраан аиааира злаагаз техникақәа роуп, абри танкуп, абри БМП ауп, абри пулемиотуп, абри зегь дырбаны аисториа рзеиҭаҳәазар, ахәыҷқәагьы аинтерес аркуеит. Очамчыра араион иреиҳау ақыҭақәа руак Кәтол сынтәа арра ицо аҷкәынцәа рацәамзаргьы, аӡәгьы дшацәхьамҵуа агәра ҳиргеит ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ Гиви Ҵнариа. Аҿар изызҳауа дарбанызаалакгьы уалԥшьас идуп иԥсадгьыл ахьчара. Дарбанызаалакгьы. Кәтол ақыҭа ала арра ихысран иҟоу аҿар есқьынагьы акомиссиа ихысуеит, ашколи ҳареи ҳаимадоуп, 14 шықәса анырхыҵлак уи асиа иҭаргалоит, ашәҟәқәа еиқәдыршәоит. Нас азакәан ишаҳәо еиԥш, рықәра анааилак ианрыԥхьо, Очамчыра еизганы, аҷкәынцәа иҳаманы ҳцоит. Уаҟа нас авоенкомат аҿы еихыршоит. Ус, арра амаҵурахьы снеиуам ҳәа, мамзаргьы суалԥшьа ныҟәызгом ҳәа зҳәо Кәтол ала макьана аӡәгьы дҳамбац. Зегьы ргәы ацԥыҳәаны арра ицоит, уалԥшьа нарыгӡоит. Иара убас Гәдоуҭа араион ҳаҭааит еиҿҳарԥшырц, араҟагьы ауадаҩрақәа маҷымкәа ишрымоугьы, ишалшола рус нарыгӡарц иашьҭоуп. Гәдоуҭа араион акомиссар хада Замир Чкок иазгәеиҭеит аҷкәынцәа рықәра ианаҵанакуа инаркны ашәҟәы ишҭаргало. Уи адагьы рнапынҵақәа ирхадароуп урҭ арра амаҵзурахьы рнагара 18 шықәса анырхыҵлак. Аха Чкок иажәақәа рыла ари аус аҿы акраҵанакуеит ргәамч зеиԥшроу. Аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьхон арԥарцәа рхы иацклаԥшуазгьы ҳәа азгәеиҭеит иара. Асиақәа иҟаҳҵахьеит, аҷкәынцәа арра иаҳгараны иҟоу, уа ҳазхиоуп, насгьы, иахьӡи, аповесткақәа раҳҭахьеит, досу рыҷкәынцәа рдыруеит иршьҭратәы. Ҳара ҳазхиоуп амедицина аганахь, нас апроект ҟаҳҵеит, глава администрации иҳаит, нас апроект нараҳҭаамышьых, иара распоряжение ҳамоуп. Иахьанатә ус ҳалагоит арра агара аҷкәынцәа. Аамҭала нас иаҳдыруеит арра имцаз уи нас, аусура аганахьгьы џьаргьы дызцаӡомызт. Уажәы хәыҷык нас уара, сара нас ҳаибадыруеит, ҳаихаҵгылоит, ҳаҳәоит, аха уи иахьӡу, наоборот, ҵыҵха агароуп ҳазҿу. Убри инақәыршәаны ҳара ҳаҿар ԥхасҭахоуп ҳәа са исҳәаӡом, аҿар бзиоуп, аҿар урыцхраауп. Аҿарацәа рыбжьара иҟоуп арра амаҵзура ахысра иацәыбнало, урҭ рус аӡбаразы изықәнаго аусбарҭақәа рахь ашәҟәқәа нарышьҭуеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҿы арра иацәхьаҵуа рсиақәа рымоуп, уи инақәыршәаны дара урҭ ԥшааны амедкомиссиа ахыжьрахь инаргалароуп, аха уигьы иақәнаго алҵшәа амам. Сиа зҩит РОВД аҟны. Абарҭ ихыҟоу, ихану еилкаатәы, ҳашәҭ иҟазар, иаагатәызар, нас ишәзыкузар абри аажәга ҳәа. Убас аус иноуҳашьҭа, хәҩык-фҩык рҟынӡа, 20-ҩык абас рсиа урысҭеит РОВД ахь. Убарҭ аҟнынтә бжьык аҷкәынцәа рус еилаҳгеит, иаҳԥшааит, икылаҳгеит, закон ҳзлаҳәо ала идәықәҳҵеит. Насгьы аҷкәынцәа ауп, усгьы сыргаӡом, счымзиуп, сызцои, сзаауои, уи нас иара порядок амоуп, даанужьызаргьы, порядок амоуп, нас иара акомиссиа дыхыжьтәуп. Иара данымаалакгьы, нас убасҟаноуп мчыла дызҭаҳго. Ҳаамҭазы аҿар рыбжьара арра амаҵзурахьы маҷк иӡны иҟоу азҿлымҳара аргьежьра инапы алакуп уҳәар алшоит Лыхнытәи абжьаратә школ арратә зыҟаҵара амаҭәар рызҭо Надар Ҳагба. Иара иажәақәа рыла, ахәыҷы даныхәыҷу инаркны аҩнаҭаҿы, анаҩс ашкол аҿы агәыбылра икуазароуп. Хаҭала ари ашкол аҿы абар 30 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи. Арра аҽазыҟаҵара захьӡу амаҭәар, хымԥада, даара акрызҵазкуа маҭәаруп. Ашкол аҿы уи асовет ҳәынҭқарра ахаангьы иҟан. Ахәыҷқәа, иашоуп, нас, иара усҟантәи аамҭа, иахьатәи аамҭа еидукылозар, усҟан ааӡара атәы зҳәоз апатриоттә ааӡара даҽакала иҟан, иахьа даҽакала иаҳбоит, избанда ҳарҭ Аџьынџьтәылатә еибашьра аамышьҭахь ари амаҭәар иацхраауеит. Аҿар рааӡараҿы убри аҟынтәи апатриоттә ааӡара атәы зҳәо ашкол аҿы акракәны исыԥхьаӡоит. Еиҵагылоу абиԥара иахьа ибзианы еилыркаауазароуп ҳаԥсадгьыл аҿаԥхьа руалԥшьа анагӡара шрыду. Уи аус аҿы аҭыԥ ду ааннакылоит арратә зыҟаҵара аурокқәа рнаҩсан ахәыҷқәа уи аганахьала еиуеиԥшым аицлабрақәа иахьрылахәу ҳәа агәра ганы дыҟоуп Надар Ҳагба. Насгьы иара иҳәеит абжьаратә ҵараиурҭаҿы уи аусхк азы ироуа адыррақәеи аԥышәеи цхыраагӡа дуны ишыҟало арра ахысра аамҭазы. Аиааира захьӡу аицлабраҿы рхы аладырхәуеит. Нас ашкол иамоуп иуеиԥшым аԥхьахәқәа рацәаны, избанда араҟа 10-нтә еиҵымкәа абас еиԥш аԥхьахәқәа схаҭала абри араион аҽазыҟаҵара, абри арра спорт хәмарраҿы араион аӡбахә рҳәаратәы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа, нас абас иреиӷьу ахәыҷқәа ашколқәа рҿы аицлабра рхы ахьаладырхәо, ҳаргьы убас еиԥш еиуеиԥшымкәа, изныкымкәа аԥхьахәқәа рацәаны иаҳгахьеит. Араҟа араион аҿы аҿлымҳара арҭоит, избанда ари иаҵанакуа рдыруеит, ааӡара шадҳәалоу рдыруеит, иара ус, иара ахаҭа Гәдоуҭатәи иахьа ихьзи, авоенкомат иара ахаҭагьы убырҭгьы ацхыраара ҳарҭоит, иара егьыс аҵара ҟәша Гәдоуҭа араион иҟоу, абырҭ зегьы ҳаимадоуп, аҩныҵҟа имҩаԥысуа ашкол мацара акәымкәа, ашкол анҭыҵ имҩаԥысуа убарҭ ахҭысқәа рҿы ашкол алахәзароуп. Иахьа аҷкәынцәа рыбжьара арра зҽацәызыхьчо маҷҩым, ус шакәугьы, даҽакала ихәыцуа аҿар ыҟоуп, дара роуп ҳԥеиԥш знапы иану. Арра ҳцароуп, ҳара иаҳуалроуп, ҳуалуп, ҳаԥхьа ак ҟаларгьы абџьар шьҭыхны Аԥсны азыҳәан ҳгылароуп. Уи азыҳәан имцу уажәы изаала жәбоит, абжаҩык ицар рҭахӡам. Аплан анагӡараҿы хәҭакахьала проблеманы иҟоуп 60% иреиҳаны арра ицараны иҟоу аҿар иреиҳау аҵараиурҭақәа иахьырҭоу. Ҳара ҳзакәан ала арра инарыԥхьо аиҳараҩык азин рымоуп аҿҳәара ахырԥаразы. Азеиԥш арратә уалԥшьеи арратә маҵзуреи рзы азакәан 20-тәи ахәҭаҷ иазԥхьагәанаҭоит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы арра маҵзура иахысызи ацәгьоурақәа рзы аҭакра зықәшәази рхы иақәиҭтәхоит аррахь ааԥхьара аҟынтәи. Арра маҵзура аанзыжьуа, мамзаргьы зынӡа имцо адезертир ҳәа дыԥхьаӡоуп, аха уи аҩыза ахара идҵара алыршахоит хынтә ааԥхьа шәҟәы ширҭаз ала инапы аҵаиҩыр. Аруаҩ дышдезертиру анышьақәырӷәӷәахалак иус арратә прокуратура иарҭоит. Уажәтәи аамҭазы аус еилыргаразы ирымоу аусқәа рхыԥхьаӡара рацәам, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иугозар. Инапы аҵаиҩыроуп, избанзар, абри астатиа анкьа аибашьра анаҩс аус адаҳулон, Уголовный кодекс ҳәа 332-я статья иаартны иахәаԥшаа. С 0 до 3 лет, с 3 до 5 лет. Ҳара уи пату еиқәаҳҵон, ани иаб иоуп, ани иҷкәын иоуп ҳҳәоит, 300 мааҭ аштраф. Ахаҵа иԥсҭазаараҿы арра ахысра ԥышәа бзиак иаҩызоуп, зыԥсадгьыли зыжәлари рҿаԥхьа аҭакԥхықәра шимоу еилызкаауа, ахаангьы дацәхьаҵуам иуалԥшьа анагӡара. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструков, Инал Агәхаа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Асовет аамҭа арт-стрит амозаика. Аҭоурых иасимволхаз амозаикатә аангыларҭақәа иахьагьы ҳамҩадуқәа рҿы иуԥылоит. Ҳтәыла асасцәа зыршанхо, даара иргәаԥхо ракәны иҟоуп арҭ аргыларҭақәа. Абстракт формақәа змоу аанҿасырҭақәа рзы архитекторцәеи ауааԥсыреи ргәаанагара еиуеиԥшым. Иуникалтәуп ҳәа зҳәо шыҟоугьы, урҭ ҳақалақьқәа ирналом ҳәа зыԥхьаӡогьы маҷҩым. Ганкахьала уазхәыцыр, аихеи апластмассеи ирылху еиҳа иашьашәалоума иҳакәыршоу аԥсабара? Асмаҭ Гәыниаԥҳа амозаикатә аангыларҭақәа рҭоурыхи иахьатәи рҭагылазаашьеи ҭылҵаауан. Амозаика ала ирԥшӡоу аанҿасырҭақәеи ахыбрақәеи Аԥсны иаҵанакуа ақалақьқәа рҟны лассы-лассы иуԥылоит. Асовет аамҭазы иҟаҵаз аргыларақәа ақалақь ахаҿра хымԥада идырԥшӡоит. Аха ашықәсқәа цацыԥхьаӡа дара аамҭа иазынхоит. Рҭагылазаашьа џьара-џьара ихьысҳаны иҟоуп. Ааигәа асоциалтә даҟьақәа рҟны иаҳԥылеит Пицунда ақалақь аҟны ас еиԥш иҟоу аанҿасырҭақәа руак аҭирҭа шалхыз. Ииашоума ас еиԥш аҟаҵара? Ҳтәылахь ԥсшьара ҳәа иаауа атуристцәа арҭ ԥшшәы рацәала иҩычоу аангыларҭақәа ирыдгыланы рфотосахьақәа ҭырхуеит. Хымԥада, дара еиҭашьақәыргылазар, атранспорт иазыԥшу ауааԥсыра рзынгьы хыҵакырҭас иҟалоит. Абри гәыгәҭажьны инхо иарбанызаалакгьы, нас, акы алсхындаз ҳәа ауаҩы цәгьашақәа акәымкәа, игәыгәҭажьны ианибалак, акы зылшо акы алсхуеит ҳәа уҩыза ашьаҿақәа ҳамоуп ҳара. Абри абас ҳәа, цәгьарак аҵаҵаны акәымкәа, аха ус генпланла архитектура, акультуратә ҭынхақәа рфункциақәа, аагыларҭақәа, ҳәынҭқарратә ҟазшьала уазнеиуазар, ҳәарада, аҳәынҭқарратә леишәа, аҳәынҭқарратә ҟазшьа иашоуп. Уи амҩала ҳцозароуп. Егьыс ани схы иааҭашәан, ани сара акы алсхуеит ҳәа, иара изакәу, ҵакык амами, архитектура аганахьала, амҩа арԥшӡара аганахьала, ааҭгылара аганахьала изызку аҵакахьы инеитәуп. Убри ала амҩа ҳақәзар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчаразы адепартамент аспециалист хада Лана Чхинџьериаԥҳа лажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы арҭ аргыларақәа зегьыҵәҟьа Аԥсны акультура аминистрра иаҵанакуа аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчаразы адепартамент аҟны ашәҟәы иҭагаламзаргьы, ргәы иҭоуп аԥхьаҟа аус адуланы рҭагалара. Амозаикатә аангыларҭақәа ҳсиа иануп, ахылаԥшра раҳҭоит, еиҳарак Пицунда ақалақь аҿы иҟоу аангыларҭақәа, урҭ ишаҳдыруа еиԥш авторс дрымоуп аскульптор, асахьаҭыхҩы Зураб Церетели. Иара убас иҟоуп ирацәаны аангыларҭақәа макьана ҳсиа ианым, аха ҳгәы иҭоуп анҵара. Амозаика асовет аамҭазы ахархәара змаз амонументалтә декоративтә ҟазара хкқәа иреиуоуп. Дара реиҳарак ахьуԥыло Пицунда ақалақь аҿоуп. Аԥсны иҟоу амозаикатә аанҿасырҭақәа формала еиуеиԥшым, урҭ иаадырԥшуеит амшын атематика. Аҭоурых уи нас, уи концепциала иахьынтәаауагьы ашьаҭақәа ыҟоуп, ҳәарада, ус еиԥш астильқәа ауп. Уи убри амахәҭақәа ирыхҟьаз усуп, аригьы аԥшшәы рацәа, амозаикақәа реилаҵаара иаҳҳәап, абра Аҵангәара ҳәа ара иҟан, ара Адгәыр Ӡиӡариа, Алик Шанава, Иура Ҷкадуа, убра иҟарҵаз, излагаз, уигь даараӡа ибзиоуп. Убри зегьы-зегьы еиҭашьақәыргылан, еиҭа уа уаҩы дтәо дгылом, ацқьа-шьацқьа еиҿкааны иҟаҵазар, нас абра Кьалашәыр иҟаз аагыларҭа убраагьы иԥшӡаны егьины ирыцқьан иалагеит аҟаҵарақәа. Убыс еиқәырхазар антиквар, убысҟантәи аепоха, абзиара аганахьала иҟаҵазар, даара иахәҭоуп ҳәа изысыԥхьаӡо. Ҳара ҳгәы иҭоуп ҳдепартамент арыцқьарақәа аҟаҵара, напы адаҳкыларц ҳгәы иҭоуп. Аиҭашьақәыргылара ақалақь ахадара ҳацхраауеит сгәы иаанагоит, аха ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵароуп. Ақалақь ахаҿра злашьақәгылоу ахыбрақәа мацара рыла акәӡам. Уахь иаҵанакуеит архитектуратә баҟақәа инадыркны азеиԥш транспорт аанҿасырҭақәа рҟынӡа. Акыр шықәсқәа раԥхьа ахыбрақәа зларҩычоз иреиуан ԥштәы рацәала еилаԥсаз амозаикақәа. Ааигәа ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа еиҭашьақәыргылан аанҿасырҭақәа ҩба. Хымԥада, ари аҩыза асахьа иахәаԥшлакгьы ибла аргәырӷьоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аԥсны амсылманцәа иаку рдоуҳатә усбарҭа официалла ирыланаҳәеит иԥшьоу амза Рамадан азы аурычра ишалагаз. Рамадан цонаҵы амсылманцәа аурычра иҵазароуп, убри аан дара ҽынла акрырфом, акрыржәуам. Аурычра иҵамлар рылшоит ахәыҷқәеи абыргцәеи згәабзиара уашәшәыроу, мамзаргьы ныҟәара иҟоу. Иара убас ари амзазы адинхаҵаҩцәа рҭаауеит аџьаамақәа аматанеиразы, аҟәаран аԥхьаразы. Рамадан иамазар ауеит 30, мамзаргьы 30 мшы. Иԥшьоу амза анхыркәшахалак адырҩаҽны амсылманцәа рзы аурычра ныҳәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Усҟан акыр зылшо амсылманцәа измам фатәыла ацхыраара рырҭоит. Акоронавирус аҽацәыхьчаразы аоперативтә штаб излаанацҳауа ала, арҭ аԥсшьара мшқәа рзы агәаҭара иахыжьын 170-ҩык, урҭ рахьтә ковид-19 рыдырбалеит 22-ҩык. Аоперативтә штаб ҳәааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын, ҳара ҳҽазаҳшәеит урҭ ишәаны изаны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.